babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan met tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasul mi, ispala na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay iti kaasin. Iti may kapat anarag sa kamisteryo, ti panakay datong ti malada ka Jesus, di templo ti Jerusalem. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol ni akas met pamakawan ni, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamkat ti dakas amyadak. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay ni. Amen.
Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin tong oras ti papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itakin tong oras ti patay ni. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kastanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy ti infierno. Iturong mo amin nakararwat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti maasin. Ti may kalimakin maudi na ragsa ka misteryo, iso ti panakapukaw ken panakabirok damat laeng ti ubing nga Jesus di templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dongteng kuma ti pagaryam, matungpal kumatnaken mo ti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka digiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot dyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos,
ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ng tibas-basol mi, ispala na kam tapoy ti inferno, iturong mo amin na kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kasim. Salve Rena, inati kaasi, biag samit kininanamami, salve si kati kararagan mi, da kami napagtalaw ng anak na Eva, agpapakasikam kan ka nga sumasaynek ngagsangsangit titidaga pagluluan. Allah ko makatalag mi, talya mo katadakam dagatamatam amanangasi, kat inton malpas tate pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus sa bindito nga bungat tiyan mo, umanangasi, umanakem, no samit ko na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa nga ina to Diyos. Tapno may kari kami, kadigin karkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo, O Diyos, babaen ti pinagbiag, panagkatay ken panabungar ti bugbugtong nga anak mo. Ingun udan na kami karigtigun gunatag, nanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo pat apo, tababat panunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan nga rosaryo na po Virgen Santa Maria, maragpat mi ti inkarida, kapumalang ken Kristo nga Diyos katapo mi. Amen. Naganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na, kinatang sitlipaten, ken amin asakit inakem. Jesus ti suruten day, amin amay maysa, intay amin ikanta,
ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit ken ka. Ilagip tayo ni Santa Isabel ti Hongaria, may isa nga anak ti Ari, ngam nagbiag anapudno na dalos, inted na ti biag na numan pa'y nang asawa, napudno nga nagtalag iti Diyos, dawaten tayo ti panangibabait na, ikararagan tayo met ti pagilian tayo, nagiti pampamilya tayo, tigimong tayo, tasapay kumata ti pagayatan ti Diyos ti agari, itigimong. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tapos nadapan na kaikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Sika nga kami. imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Sika asitutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, tinulungan ni Santa Isabel di Hongaria, tapno bigbigan na, ket daydayawin na ni Kristo kadagiti na panglaw. Babaen ti panangibabait na, ipaay mo kadita kan kanayon, asi aayat kami nga agserbi kadagiti na panglaw ken marigrigat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasan adaw, iti umuna a surat ni San Juan. Ammo tayo a pinanawan tayo ni patay, ket simrek tayo iti biag. Ammo tayo daytoy, agsipud ta ay ayaten tayo dagiti kakabsat. Ti saan nga agayat, adapay laeng ken patay. Namna, mamapatay ti siya sinuman agumura iti kabsat na. Ammuyumet at mamapatay awan ken kuana ti biag nga agnanayon. Ti panakaammo tayo, ti pakaamuan tayo no anya ti ayat isu daytoy. Impaay ni Kristo ti biag na kada tayo. Rebeng tayo met nga rod, nga ipaay ti biag tayo kadagiti kakabsat. No addaan ti may sa atao, ket makita na nga awanan ti kabsat na, ngimpulos adi mangrik na. Kasanuti panagkunanang ay ayaten na ti Diyos. Anak ko, saan ko maaparparaw pao ti panagayat tayo, no di ket pudno a panagayat, a mabuyugan iti aramid. Ti sao ti Apo. Iti amin a tiyempo, agyamanak iti Apo. Iti amin a tiyempo, agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng ang mga idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapu iti inaramid na. Amin ang may dadadanes, dumngeg ket agragsak kuma. Danggayan dak ang mga tanok iti Apo. When agmaymaysa tayo ang mga idaydayaw iti nagan na. Imawagak iti Apo ket sinong batanak. Pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Iti amin na tiyempo, agyamanak iti Apo. Kumita ken kuana dagiti maidadadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto a mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Iti amin na tiyempo, agyamanak iti Apo. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Ket ispalen na ida iti amin a pagpegadanda. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang ken kuana.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagak kada kayo nga agdingdingeg kanyak. Ayatin nyo dagiti kabusoryo ket ipaayan nyo itinaimbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No addamang tungpa iti maysa pingping mo patong pampay ti bangir. No addamangala ti kagay mo bayam nga alaen na paitabadom. Ikam ti si asino man adumawat ken ka ket no addamangala iti sanikwam di mo pa isublin. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kadakwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo iti imbag ti ipaayan nyo, iti imbag, adda aya magungunayo. Uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laeng ammuyo ang mangisublinto kadagiti buluden da kada kayo, ti pabuludan nyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanam namain da maisublimet laeng ti ipabulod da saan akasta ti aramiden nyo. Ayaten nyo ket di dagiti kabusoryo ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo ngem di yun namnamaen amasupapakan kayo. No aramiden nyo dagitoy dakkel to ti gunggunayo ken anak na kayo ti kangatuan a Dios. Tanaasi ti Dios kadagiti di makaammo nga agyaman ken dagiti managdakdakes. Masapol amang ngaasi kayo akas ken ni amayo amanang ngaasi. Diyo okumen dagiti padayo a tao ket di na kay tumet okumen ti Dios. Diyo ilunod ti padayo a tao ket di na kay tumet ilunod ti Dios. Mamakawan kayo ket pakawanen na kay tumet ti Dios. Mangted kayo ket ikkan na kay tumet ti Dios. Sukat anaan-anay nasidsed ken agliplipyas ti maipasabok to kada kayo. Ti panangrukod yo, iti sabali, isuntumot ti panangrukod ti Diyos kada kayo. Ti Ebanghelyo, ti Apo. The greatest commandment nga ti panagayat ti tao, ayatem ti Diyos mo iti amin pusom, iti amin nakem mo kunana, kastamot ti panagayat iti kabsat iti kangrunaan. Mabalinda itoy, ngam daytoy ebanghelyo tayo tatta, naununeg, anya day jay, hanlaeng nga dagiti ti panagayat iti tao, ngamin adda bayas tayo no dadduma, anya day jay, naglaka nga ayaten ti tao no ay ayaten naka, naglaka respetuan ti tao no respetuan naka, naglaka ti agpakumbaba ti tao no napakumbabaking ka, ti karit na, dagiti tao nga mang respeto, dagiti tao nga mangitalmeg kada tayo, dagiti tao nga mangliplipot kada tayo, anya ti karit na ti ebanghelyo ken ni Apo Jesus kada tayo, isuda iraman tay nga aramate ay ayaten, iso nga ti simbaan haan na nga panunutan ti balis. Vengeance is mine kung ako man ni Apo Jesus. Isuna, han nga awan ti balis. Masapol nga pamakawan, ayat, napudno, uri dagiti mangiruruman kada tayo. No pagariyon tayo ti kina tao tayo no daduma ka. Siyempre bumalis ka, may mayat ka laka nga ikaskastadan ko nana. No daduma ka masaktan tayo, tanaglakamot ti bumalis, ngamhaan nga kasjet ti ibagbaga ni Apo Jesus. Nga no ayatem ida no more blessing, no ayatem ida more blessing no agpakumbaba ka adda nga adu ti bendisyon no mamakawan ka. Kitaan tayo ti mapaspasamak iti pagilyan tayo, agkararag tayo ta adda na limud nga balis nga berberoken dagiti dadduma, hantay nga mabuot hantay umot nga nyanaganan political analyst, hantay nga mabuot hantay nga kuan nga bayan tayo nga aggaraw ti Dios iti amin nga mapaspasamak ta agtal na ken madalos ti pagilyan tayo ti mano nga tawtawan ken nailumlum tayo tinakadado nga immoralidad, pamapatay, panangparparigat,
buteng kinaswitik tatta barbaring no rumrumwar dagiti kinapudno baring no aglantar ngam tila kadakkelan nga nama tayo data na the divine intervention no aramid ti Dios masapol nga iso kumati agari ngam no agtrabaho ti Dios siguradon tayo agtrabaho mo ti kalaban no agtrabaho ti Dios sigurado agtrabaho ti demonyo tagulwon na tayo nga rod kaysa ti ibagbagana datayo nga adda pamati na nakakompos lat ta kumasi kakararag agbiag nga karkarigatan ti agbiag nga maiyan nurot iti ebanghelyo agbiag anadalos dagitay bales ka liplipatan tayo kumata para laengan bay antayon ta isagot tayo kini Apo Dios sa tayo kunada nga roden ngon adda mangiroruman king ka haang ka hamong agsakit tanakem mo anya ti mo nga aramidem pray for them ikararagan nyo dagiti mangiroruman kada kayo. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kanda gito'y adaton tayo, makaayayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Daton kada kita imam, kat may paaya pakidaydayawan, kan kastamo da pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagiti daton mi ipaay mo kadi tada kami amang ilagip tinaindaklan nga ayat ni Kristo tuladen mi dagiti sa santos mo ket parayrayan mi ti panagayat mi iti Dios ken iti padami a tao gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudnoonay ama ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi taaramidam at iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo kiti paay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami kastapay ababaan tinesang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaan ti makaayayo ken ka panangibabait da ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami isot gapuna a makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami a mangidaydayaw ken ka ket konami. A Diyos dagiti amin a parswa ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatuan pudnoon ay Apo abiig ka kinasanto ket si katigubwayan ti amin a kinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, ina kami salakan, si kaan nanubot, ti sangalubok. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ketlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam del daw ito'y, iti kanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, o manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa, kada tayo kapya, kada kayan kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mga ikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana.
Apo jak may karing o may kakanyak ngam ti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami anapabaro, babaan ti misteryo ti Eukaristya, tuladan mi ni Santa Isabel de Hongaria, adi agsarday anang daydayaw ken ka, iti pa nagserbi asi aayat kadagiti tattaom, gapo ken apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti apo adda kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.